Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík Septembor 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú Mukor TV ttú foila cúrur mazé hotá ekkán loi bicí bazabazi óiyore decór hál haliyotoré eri di félaiyó, hotá yián loi thana sura gorór, ze fate hotá yián hoór, dec zargói mikká, manúic lidar zargói mitinot, dec zargói Mogor edde Bormar átot, lidar beggún zargói mitinot, dol ói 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 fothú mare, social media bórai féler. Tuáñra kiyá mati mati óre híktar, híkka hotá giyan gorí gorí boi roiyó, ziyánot mazé honó faida no óibo. Fóica dór ónora, ónorar faidar lai, ónorar sodekar lai, ónorar decór lai, ónorar nizor lai. Górot de héçe zodi oinno honó zará di no farer, dua gorér, tarár lai kessú faida óibo. Ar zará di fariyóre no der, hoijja hoijjat gorér, ítarar laiyó kessú faida óibo. Endilla na. Hámaka tará ekkán hotá hoilé yián loi laçí dóra foribó niki? Hámaka zodi tará ekkán hotá hoó, hotá yián loi laçí dóra foribó né? Bormaye mastor, moloi, fonná ar fori no fare fán, dari olaye sóori, dari táile sóori gorí no faribó. Honó sorkari hamot goli no faribó, dari haçi féla foribó, ói kanun nelai mottor kessú gorá no fore, ekkán bana, ehór hoiyé de. Foçor, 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 guccá gorí beggín neeli aigiyói. Hone kiyé de héçe dán no daraila. Eçe duwá manúic neeli giyói. Ene? Duwá manúic neeliyóre dái giyói, oinno faáthor loi mili giyói, hotá hoór, gorók goi. Íin loi tuáñra eto thana sula. Gorók goi na. Ham ín gorór, zeçé giyó séçe táikko dóile cóhid. Moijjó dóile cóhid. E zaga yíanottú firi aiccó dóile gazi. Kintu zodi dái giyós goi dóile munafek. En hoódde. Ki hoódde? Munafek. Yíanore ekká gorí ere mole Harun Rashid Tofan yían dukka kari gora fore, kolobottú abas nela fore. Mane, endilla hudum maincólla. Gaiya hoban Bangladecor uggúa party. Goru ailla zaile mucór ailla aibó. Partor mazé Awami Ligor dolottú Abdul Jolil sábore cancel goijjé, boriskar goijjé. Hoto dolor manúic hoto boriskar goijjé, cancel goijjé. Hítara ó de partir foti zuwai no táikke, kiyá oinno parti lot faile maribó, dóribó, furan kena tulibó, étalla. Nizor partottú nelai diyé de udda, kiccúre hosúr loi diyé, kiccú hosúr sára diyé, zendilla diyé, zendilla óibo goi. Mogor part loi uzi táikkil. Rohingyar gún neelile ekkuare dag ói di, uzi no táke. Añáre ham yíanottú lamai ká diyé, yían tañár zindi bosóijja ham. Ami sá moille mottor añí, ami sá boi faittám. Añáre yíanottú lamai ká diyé, añí ebbe daiyum bidi, zaiyum bidi, endilla. Tó manúic edún uwá giyói buli, tuáñra íbar hoó, ítarar hotá hoói, hoói, hoói. Éçe foóte ar uggúa uwá zuaijjar, zuaijja hálor bermit dóil. Zuaijja hálor bermit dóil, ek thiañ dile háñri de, dui thiañ dile rui de, tin thiañ dile abbar háñri de. Hítara mator buli yó tuáñra mator. Hé? ARSAr hákikot hoiyúm de. Ítarattú hákikot loiyí de, hákikot ín tuáñrare hoiyúm de. Ki hoitó sódde? Íbar loke mata ore tuáñrare ek thiañ diyé de. Tuáñrare éçe ek thiañ diyé de. Alhamdulillah. Tuáñrare ek thiañ diyé de né. Íba ek thiañ modot goijjé de né, honnot. Thiañ di félo na. Zibáye uggúa thiyó modot nógoré, hodún gal mare social mediar mazé. Hodún gal mare. Ek sát gail de, ar ek sát dua goré, ar ek sát munafiki goré. Mane, dol uggúar mazé 5 minit ó notá, 5 minit mane 2 mac ó notá. Kene ARSAr dolot, kene ARSUr dolot, kene RNor dolot, folana folanar dolot, kene dosanar dolot, kene itarar dolottú ek thiya diye mottor añáre diye, ek thiya diye ru diye, itarar dolot fare mottor dui thiya diye abbar añáre diye. Itara abbar ekule giye, Islami Mahazor mazé tin thiya diye mottor abbar ru diye. Endilla uggúa manúic. 5 minit ó ibá odottí aite. Zuair jahalor bermi dil hoóde, bermi hoóde ibá zuar óile ikká, bára óile ikká. Fitte deri nogoré. Héndilla uggúar maincór hotá fúniyóre, tuáñra guñça decór ham eri dibálaiyóre, húnti honó ata fata kessú thík nái. Ibá 11 bosór thiya zedún tarif nogoré, yáttu baró beci beci thiañ loiyóre tuáñrare gail diyé. Hatta aññí óite cúru gorí beggúnoré eri. Hoddin ítara thiañ no de mottor abbar tuáñre dhaiyóre, tuáñrar tarif gorá cúru goijjé. Ya abbar tará thiañ der mottor abbar tuáñre, tuáñr gail diya cúru goijjé tuáñre. Noóile ek hotá ói no fare. Kiyá? Insán hóde battí iman uçá lama asé. Feri hone kiyá ham no goré. Thiañ. Thiañ loi goré. Insán hóde bái. Héndilla lain zibát asé, híbar mazé yían goré de héndilla. Kene idór, kene udór, kene idór, kene udór, iín mane óilde ki, ek thiañ dile ar idór, dui thiañ dile rui dór. Táibo, héndilla zargua fua félainna dui ekzon no táibo né koumor bútore. Hámaka beggún buzurgo ówa foribó né ki? Beggúnottú tuáñrar hotá fúni sola foribó né ki? Tók goiyó na. Ítar gururé íte fundottí zorai, keransi tel di faát di, got goraiyóre hók goi. Tuáñrattú honó zorurot asé né? Hók goi. Tóu íte hoódde areggúa zibáye niki añár boiyar nam fúniyóre tuáñra ze zeddúrot asó eddúrot mari dóriyóre cíñçi miçi gorí diyé hoódde. Zedin Allar hókum zaibogói tuáñrar uottí, din íbar mazé tuáñra húd bohúd Allar kanunottú lori giyói né, tuáñra húd bohúd Allar nezamottú loijjó de yíanor fóti fóti tuáñra dóngco ói zaibagói. Allaye maribó tuáñrare. Allar kanunor bútore tuáñra táko na. Tuáñrare hone giyé tui hoói no faribó. Yían Allar Kurane hoódde hotá. Ín aire gaire, fua félainna, dóroinna, moroinna, iín goróinna, uún goróinna, thiañ dile añári dóinna, juar jahalor bermir dil, de asé ki nam hoó, aicá zaba goré de manúic, iínor hotá fúniyó tuáñra mato. E ki? Iín ki? Iín hodún ki? Iín tuáñrare zodi, tuáñra iínor hotá mozin mato dóile tuáñra de bicí sorote. Tuáñra de bicí sorote, tuáñra de aijjó essur gira udde no olamo. Kuri udde no bizo, aijjó itarar hotá fúno udde. Hodún faltu maltu hodúnor hotá. Fúno, tuáñrare hondine modot gorér. Nohói, nohói, fúno, tuáñrar uzu hondine mail ói táikke, tuáñrare support goré, tuáñrare saásita goré. Tarár hotá ebere fúno. Tarár hotá, tuáñralla dua hondine goré. Ar aire gaire fottua, mottua, ettua, fettua, settua, inor hotá fúniyóre tuáñra, ica. Bon goró, cisin. Cisin bon goró, hóde maincór zehen lori zaiboi dilo. Maincór zehen, zar zehen lore, hítare de zorurot no. Zar zehen lore, héndilla fatol manúic íba, tuñí sibi dóri rai no fariba. Íte lori zogói na, tuáñra ítare lari do aró, cúndor gorí. Bái, biccác no lor dóile kere kere añt. Allaye sólibo, Allar din Allaye sólibo, en hoiyé de. Tuáñre sólito hoiyé de no. Allah hoódde, Allar din, Allar Kuran Allaye sólibo, Allar Baitullah Allah sólibo. Tuáñre hoiyé de no sólibolla. Tui tuáñr faidar lai sólibolla sódde. Héçe zodi íba hoóde íba fatol manúic, manúic hoóde ikká. Zindigit uddá no óibo. Buz asé de manúic. Ar éilla uggúa duwá goru muúic de asé hámaka. 10cúa goru asé góror mazé, uggúa duwá ye dán há, ar uggúa sur goré, ar uggúa serai serai age, ar uggúa duwá de asé urasa debe de gorí fele. Héçe bicittí boddoro goru 10cúa táile sóuwa tá de. Garir mazé háñçe, alor mazé háñçe, kér há, dán no há, suri no goré, mozbut. Héndilla bicí 10cúa mazé sóuwa tá de, fañssúa tá de. Aró fañssúa sodor bodor. Agi urai borai felaibó. Baade áñçer, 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 buçur guri sur thénge lati uggúa maribó. Tontona fán. Baade lati mariyóre siringa guri mumikká duñr dibó. Inde táibo, tuáñra bekkúnore buzurgo banai faribá né? Ziín Nobi sallallahu alaihi wasallamor zomanat uddá no fare, munafek accíl fóti. Munafek nobi ókkolor fóti odod accíl. Hítara foijjonto sáf gorí no fare. Mone no zana zaibo hoito de no ne. Cótkara 90 zon cúdi, 20 zone faní hóros no gorér muti. Ar 10 zonor surgirar nise duti, yá ki kuduruti. Iín bóle zai, jonnotot zaibolla saádde. Ekka mone mone, te iín kissú, iín to kissú montek óle yad gorí rakó na, Allar kudurutoré zodi elomelo mikká lagedde óile, hóde zoulu moulu hodún tatala ainse. Ziín 10 kelasor imtihanor mazé lekí uddá no fare. Héndilla beha. Hín hodúnoré tuáñra uzu goittó sódde. Duniyar mazé tatala ainse uzu óile keén óibo fán lage. Ar dui at no óibo héndilla lamba. Tatala ainseré zodi engori uzu goró, híba uzu goillé, ragot agot dóri uzu goillé, héndilla at ebbiya no óibo, hata fura no zaibo. Híinoré uzu goittó sódde tuáñra. Ere hotá híin, decolla bafo. Uzu dibo ya, hoddinor bútore manúic hodún goliyóre. Fothú mari, tothú mari tuáñrare dibo. Tuáñra ikká óiba. Iín, híin fothú tothú mariyóre dibolla tuáñrare iín das óiye de. Iín gorédde. Ibá paracetamol ni, osol penicillin de asé, hoddin bade fothú tothú, bidhiu tidhiu mariyóre dibo de, boille osol penicillin. Ham goríbo de báiye, ibá de ene paracetamol dedde na, plaster gorai dedde. Entezar goró, faiba, lob faiba, kúci laibo. Lekin enguriyóre, uzon loiyóre to hono mizan gorá no za, hot tuli saiyó maiyafuanor morotfua. Diyanotte ekkán ówa foribó. Eilla ainar dóil tel tel óiye dóile kúci óiyore faida no óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.